Toni ang phai tongo do. Mo khulok ra, toni mo khulok ra. Do, ma le do. Le na hamba. Do. Hamba, hamba. Bubagra malai sini do. Ni aro, phai do. Ang ko yang bono, bono team, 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 team phai do. Do, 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 do. Enjoy khalai di do. Hambai chini ha bubagra no bo. Bono mo platform rimani bagwi. Tei ang hambai rio. Ani logi no bo. Support khaimani bagwi. Hambai belai belai kheno 11 constituency ni bebak donor tongkha. Tei ang hambai rio ani workers rokno. Tini ang bumung khuliya, yang yaksi yagra tongnai, hani hati barnwi, bwskango tongo, yang siniya. Hati barnwi, jorao chayawi, jorao nwngyawi, alaiya khe hamjak kukmani, thik sana phano yak kwrwi ano logi rimani bagwi. Teibo hambai ang rio. Hachalo tongtwtwi kwbangma bororok rang bai, advice bai khe chuba hormani bagwi. Norok chubachu ang poglak, norokno ang rang thumwi rwya phano, dophani samung tangmani bisingtwi phano, abono ang kiphilwi sini indirectly chini dophani bororok. Tei kaisa kok, ang bwskango sajak ani joto no phainai 3 bosor bai belai kheno important political years wngnai hinwi. Tai hwnkhe phainai 3 bosor chaita election nai tongo. Kaisa paikha tei kaitham tongo. Bwskang June mas ni. So chwng tabuk June mas ni election ni bagwi preparation naharnani nangnai. June mas ni election kwplai mani yagulo o ang personally bebak VC o phaiwi visit khai phainai. Tei chongjak VC chairman, vice chairman tei member jeno phano wngthung. Borok bai chwng achuk laiwi kok chap laiwi bo VC o chwng tamo nang, bahai khe tamo khlainai, abono chwng joto ready khlainai. Accordingly chwng chini samungni development ni yapri romjaknai. Tini ang norok tongthoknani hinwi, haiphano tongthokwi manglak, tamni hinba ang certificate twlangwi ha bubagra thang tongwina nangwio. Abo niyom si do. Je suppose kwplai karo ma thangrao. Kwplai mani yagulo, yapharmani yagulo nangkha hwnkhe khwna soni rok bo chwng khwlwi phainai. Tei chwng tongnai tamo khlainani. Abo kaisa. Tobe ani kaisa request tongo. Ani bwkhak twi wngthung, ani nukhungni borokni bwkhak twi wngthung. Tei ha bubagrani bwkhak twi, tei ha tei dophani bwkhak twi. Norok tongthok lai di, enjoy khlai di, kok kwrwi, phiya ba chini tongthokmung, chini enjoy khlaimani abo buini swraimung ta wngthung. So, abono chwng khel ma narwknai. Chwng phainai election tongo bwskango June maso. Abono rwgwi chini enjoyment chwng khlainani nangnai. So, ang norokno jotono koinai, mo constituency ni borokno siniya, Tripura hani je 28 ta constituency tongo, bebakni constituency ni borokrokno ang koinai. Ta walai di, ta soklai di, ta bulai di, ta toklai di, kwchang kwchang khlaino celebrate khlailai di. A koimung baino tini ni ani mo kisa barasa kok samani ang mwthagwi rinai. Tini jani jani nogo thalai di, phiya ba chwng decision nahalainai salaimani bising tei buphuru khlailai man. Kotor khe khlai maya phano kisa kisa ba chwng khlainai, kisa khlai chikon chikon khlai. Do. Bubagra ki!